Ҳазҭагылоу аамҭазы ателехәаԥшра ефири арадиодырраҭарақәеи ахәаԥшцәеи азыӡырҩцәеи рҟынӡа анагара акыр иахьыуадаҩу аҭыԥқәа маҷӡам. Уи зыхҟьо аҳаракырақәа рҿы иқәгылоу амыруга ҷыдақәа русура аҿҳәарахь инҵәаз ауп. Иҟаҵатәузеи иахьа аҭагылазаашьа аԥсахразы? Абри азҵаара аӡбаразы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа идҵа ҟаҵарала иаԥҵан аусутә гәыԥ. Дара аҭагылазаашьа зеиԥшроу азы ашәҟәы еиқәдыршәеит. Аҳәынҭқарра Ахадара рыдҵала ааигәа еиҿкаан агәыԥ, убри азҵаара ҭызҵаауа агәыԥ аус ауит, алкаақәа абра иҳарҭеит, иахьа ааԥхьара ираҳҭеит иахьа ҳколлегацәа, нас еибаҳҳәеит иҟоу аҭагылазаашьа, аҭагылазаашьа ус иармарианы узалацәажәаӡом, аҭагылазаашьа хәыҷык ихьанҭоуп, еибаҳҳәаз аусқәа рыла аӡбашьа амҩа аԥшаара ҳаҿуп, иаҳԥшаароуп, егьыҟаҳҵароуп. Уи ауп дҵас иҳамоу. Асигнал здызкыло амыруга ҷыдақәа аус рыдулара ахарџь рацәаны иацуп. Уаанӡа ателеканал «Культура» Аԥсны иахьахәаԥшуаз азы Москва аԥара ршәон, аха араҟа аҭыԥантәи анапхгаҩцәа рҳәоу еиқәымшәара иахҟьаны иадыркит. Убри ашьҭахь Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра афинанстә ҭагылазаашьа акыр иуадаҩхеит. Иахьазы ателерадиоеилахәыра аунитартә наплакы Аԥсны аимадара аҟны 5 миллион мааҭ ауал ақәуп. Убри ахьтә сынтәа ишәан 1 100 000 мааҭ. 2009 шықәсазы аԥсуа телехәаԥшра арбара ацифра ашҟа аиагаразы аусқәа хацыркын, аха аамҭақәак рышьҭахь уи зынагӡамхеит. Ҳаԥхьаҟа апроектқәа ҳәа акыр аус рыдыжәулома? Хазы апроект дуӡӡа ателехәаԥшра аформат ҿыц аушьҭра азыҳәан ҳаҿуп. Апроект ҳаҿуп, апроект анагӡара ҳалҳаршар ҳҭахуп иааиуа ҩышықәса рыла. Анагӡараҿы ус ԥырхага ӷәӷәак ҳмоур, адҵа ҳамоуп Аԥсны аиҳабыра рҟынтә, убри апроект ҿыцны, иҿыцу аформат ала ателехәаԥшра аиҿкааразы. Беслан Ҳалуашь убасгьы иҳәеит, ателехәаԥшраҟны ицо аефир хаҭабзиара ҳаракыла ахәаԥшцәа рызнагара аиҿкааразы Аԥсны аиҳабыра ргәы ишҭоу, ҳаԥхьаҟа ателеирбагақәа рмыругақәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара Урыстәыла Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы еиҿнакаауа акомплекстә план алаҵара. Даур Инаԥшьба, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.